Mandikubulise mbukeli ngicela sikhangozele naliqikelelo lwemozulu ngokuhlwa nje ke silindele 30% wamathuba emvula kwindawo ezigodlonxweme olusempuma kanti ke isengula 30% nakwindawo ezininzi ezikomntla-mpuma welizwe kodwa kathi xhaxhe yamaqondo imvula phaya eGauteng ngokunjalo naphaya eMpumalanga ukuyakudika kwindawo ezikomantla waKwaZulu Natal ngomso ke mbukeli sabona into bazothi gqolo zisina ezamvula futhi ke mahle kakhulu amathuba wazo uqala phaya ebusajonisi KwaZulu Natal ukuyakudika apha eGauteng ngokunjalo naseMpumalanga kanti ke uqhube ngononophelo ngentseni yangomso ngenxa yezazibhaxuza enkulu ezilindelekileyo uqala phaya eMthatha eMgungundlovu ukuyakudika eMkhondo kanti ke phaa kwimimandla esentshona uyalunyukiswa ngemililo yamadlelo eyobangelwe ke imozulu noko ethande ukutshisa ngokunjalo nomoya oyakube ubhudla ngamandla phaya eUppington maqondo ke wethu okutshisa sibonisa into yoba noko kufudumela ubukhulu becala kulo lonke ilizwe kodwa ke kuyabanda eSutherland naseCalvinia ngomso ke mbukeli sabona into yoba kufudumele kwindawo esembindini kuyatshisa kwindawo zikumntla-mpuma welizwe kupholile ke eMpuma Koloni kamnandi mawethu.